Kumoo banta le ko E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channelolu, complete setolu, ali la ɲiŋ satellite diskolu, domondimmaalu aniŋ waramambaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, solar jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ solar kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu, ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye naŋ siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispenserlu, blenderlu, car tape, firijoolu, kuurla masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taadulaa ti. M baadiŋolu, m baadiŋolu, m baadiŋ Gambiyankoolu, aniŋ minnu ye a loŋ ko ali be bankoo ye banta la. Ŋa ɲiŋ tandi ali la ko m be lafita ka, bayiri niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ŋa kankulaaroolu bee ke jaŋ ne Alhaji Karamba Suwane la ziyaare miŋ ye a loŋ ko a ka a ke saŋ wo saŋ. Yoo, ɲinaŋ fanaŋ, wo kankulaaroolu le keta, Ala naata deemaaroo ke, moo miŋ benta jee a tambita siyaa la de. Wo moolu kono, mansakundaa la moolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i bota Senegal la fannaa la. Aduŋ fanaŋ mansakundaa la moolu bi jee le fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i bota naŋ Gambiya la fannaa la. Yoo, Guinée Bissau, tuma la miŋ na itolu maŋ i la booda yele, itolu la mansakundaa maŋ moo je. Yoo, bari ntolu bota Gambiya le. Bayiri kibaari buŋo doolu fanaŋ bi jee, minnu bota Casamance, minnu bota Senegal. Bari ntolu bota Gambiya le, wo le ye a saabu n ka suula Gambiyankoolu ka miŋ ke jee, ka wo samba naŋ Gambiya diŋolu ye, aniŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ. So, baadiŋolu, wo le ye a saabu ŋa miŋ fanaŋ taa a jee, bayiri tili fula taaroo le mu. Ŋa feŋ jamaa le taa jee, niŋ ko m be m batu la tili kiliŋ ŋa wo bee bondi, walla wo tiloo bee be ke la wo le ti. Wo le ye a saabu ŋa a dati le, m be a serialize la le, wo le mu ka a samba naŋ 1, 2, 3, 4, fo janniŋ m be daŋ na daamiŋ. Wo le ye a, bii m be a dati la miŋ na, baadiŋolu, wo le be ke la mansakundaa ti, Gambiya la mansakundaa. Bayiri i naata jee, i niŋ delegation baa, i niŋ buuɲaa baa, anduŋ fanaŋ i futata mooroo ma. Ba Karamba de, Gambiya a ye wo le soto Senegal ti, Gambiya a ye wo le soto Guinée Bissau ti, bari Gambiya a ye wo le faŋo soto Casamance ti, bari a be siiriŋ Casamance le, wo mu siyo le ti. Bayiri ɲiŋ mu ate faŋo la bankeelu le ti. Walla feŋ wo feŋ a la ŋaniyolu to, miŋ se Gambiya tenkundi noo, a ye Gambiya samba ɲaato, Gambiya diŋo bee kontaani, wo le mu Ba Karamba la duwaalu ti, ka lafaa duwaa doolu kaŋ. So, walla wo kamma la, baadiŋolu, n te time waste la, m be duŋ na programoo kono wo le ɲaama, i si a je ko talansey doroŋ miŋ be keriŋ wo le ka naa naŋ. Yoo, bari ŋa a loŋ moo jamaa be n call kaŋ karoo bee la, ka n ɲininkaa fanaŋ Ɲaamina by-electionoo keta ɲaadii le aniŋ Kerr Jarga. Bari kibaaroo mu miŋ ti wo to, miŋ be keriŋ kuwolu bi naa la, i be a bondi la ali ye ɲoo to le. Bari n se n daa suuɲaa doroŋ, ŋa kibaarindiŋolu fo ali ye miŋ keta Ɲaamina aniŋ Kerr Jarga. Wo le mu ɲiŋ ti ko Ɲaamina muumee bee la, NPP, President Barrow la party, wo le gaɲeeta a bee to, i ye GDC gaɲee le. Yoo, Kerr Jarga, jee fanaŋ de, i ye GDC busu naa kuŋo le la, miŋ keta NPP ti, miŋ ye a loŋ ko wo lom President Barrow a la new political party ti. Bari analysis be ɲaato le. So, ntolu jaŋ at Home Digital FM, aniŋ miŋ be keriŋ, m bee be laa la ɲoo kaŋ ka NPP congratulate for the victory. Bituŋ miŋ keta wo to, wo mu, wo kumoo be ɲaato le. Bari bii m be miŋ ke la wo lom ɲiŋ ti ko bankoo moolu, m bee ŋa seŋ ɲoo la. Bayiri niŋ i naata a jiibee, kampeeɲoolu keta le. NPP ye ɲiŋ ne ke, maŋ ɲiŋ ke. Kampeeɲoolu keta le. Ntolu ye ɲiŋ ne ke, m bi naa ɲiŋ ne ke la, m be ɲiŋ ne ke kaŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa, semboo mu moolu le taa ti bankoo la maroo to, aniŋ ka decide jumaa le be ke la n na ɲaatonkoolu ti. Democracy maŋ fitinoo loŋ. Anduŋ karte fayoo duŋ a namina diyaa la, niŋ a ko baŋ, i ye ite miŋ boyindi i ye soŋ. M maŋ lafi ka taa another impasse la koteŋ. I ye ite miŋ boyindi i ye soŋ. Ite miŋ fanaŋ ye a boyindi, i ye Ala tentu. I ye a loŋ ne ko Gambiya diŋolu ye jiki kutoo le soto i la. Walla wo jikoolu, wolu ɲanta bambaŋ na le ka a je ko Gambiya bi taa la noo ɲaadii le ɲaato. Kaatu ko a bee taata a naata, ŋa karte fayoo le introduce puru ka n na ɲaatonkoolu tomboŋ. Niŋ wo karte fayoolu keta, ntolu faŋo la ŋaniyoo loŋ wo le ti. Niŋ i ye a tara kunuŋ m be bataariŋ ne, ŋa a feel ko m be bataariŋ ne, to nuŋ miŋ ka m batandi n na miiroolu to, wo be bo la jee le. Bari niŋ i ye a je m murunta wolu kaŋ koteŋ, walla hani bii bataa ka fo le, bari n na miiroolu to bataa maŋ futa foloo. So, wo la wo kamma la baadiŋolu, saayiŋ n se duŋ noo programoo kono, miŋ wo loŋ Madina Ziyaaree ti, Madina Suwane 2020. I ka a je ɲaameŋ Brikama, i ka a je ɲaameŋ Gambia, i ka a je ɲaameŋ Dawda, i ka a fo wo le ɲaama Brikama Surajo. Moo kendoolu jigita a la, moo ɲimmaalu jigita a la. Pa Modu Bojaŋo, Ala be de siimaayaa la Brikama. M ba kadi ke maleŋ, Dankonko Alimamo Seydi Kunda. Ali niŋ ali teri kanuntee Pa Modu Bojaŋ. Ɲiŋ temboo to m be ali ye Madina Suwane le, ziyaaree baa miŋ ye a loŋ ko Alhaji Karamba Suwane ka wo le ke Madina Suwane. Ɲiŋ temboo to luntaŋolu bi naa kaŋ ne, bayiri Ba Kawsu niŋ a la délégation futata le, moo doolu fanaŋ futata, moolu bi naa faŋ faŋ. Bari a fele Mansakunda fanaŋ na délégation futata saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Wo délégation kono ŋa Honorable Ibrahima Silla je jee le miŋ ye a loŋ ko ate le marata kibaaroo la, aniŋ Usman Sow miŋ ye a loŋ ko ate loŋ SIS la director ti, aniŋ Deputy Governor Musa Suso miŋ be West Coast Region. Bituŋ fele ɲiŋ temboo to, i fanaŋ futata, i be duŋ kaŋ mooroo kaŋ. Bituŋ baadiŋolu, n se n lamoyi wo bankeeri fanaŋ na. A deteta ɲaa wo ɲaama, a ka futa président la. So ɲiŋ ne diyaata ate fanaŋ ye. Alhaji Karamba ka a wali ɲaameŋ, karamooyaa niŋ taalibeeyaa teema. A fanaŋ ye futa Alhaji Karamba yaa, komi ɲiŋ beŋ siifaa miŋ buka gamoo, ka naa ka a juurandi. Bari ɲaa wo ɲaama, detoo kamma. Niŋ i ye a je hani biriŋ kuwo foloo, m maŋ siloo dantee ka a fo ko m bi naa la. Baawo banku niŋ banku teema. Aniŋ be pare, situation be ɲaameŋ, wo le ye a tinna ŋa kuwo dukundi doroŋ ko ŋa naa terendi. Kaatu ko président maŋ lafi feŋ wo feŋ, a se batandi walla i se a kuu muta ɲaa doo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko a maŋ wuli wo kamma. Ate lafita ɲiŋ ne la doroŋ, komi i niŋ a teemoo be ɲaameŋ, a ye futa i la doroŋ, ka i la juuraroo, kiilaa sallallahu alaihi wasallam la juuraroo, ka kafu i la jee. So wo le ye a tinna a maŋ a konoo fanundi. Bari Sow, miŋ keta Usman Sow ti, n si a fanaŋ tentu baake. A ye sinfaa ɲaa jamaa le taa ɲiŋ kuwo kono. Ŋa a kalamuta ko ɲiŋ tili fuloo kooma, président ye saŋa baa le soto. Miŋ keta a la kanuntee ti, deputy governor miŋ be ICRR. Ɲiŋ fanaŋ be America le nuŋ. Falindiroo miŋ keta Gambia jaŋ, wolu le keta moo ti minnu ye simfaalu taa jee. So wo sunoo kamma, wo ye a tinna ɲiŋ waatoo kono a jee faŋo koleyaata, because luŋ miŋ na saŋo be fo la, wo luŋ a tara cabinet meeting-o la. Bari cabinet meeting-o faŋo bee stop le, saŋo la diŋo a kaŋ. Bari Ala se jee. So wo kamma Sow wo le be naa teema. A futata a la ka a fo a ye ko, ka i hakiloo bulandi Alhaji Karamba la gamoo la. Baawo komanto nuŋ a ye kumoo fo Alhaji Sow ye le. A ko a ye niŋ gamoo be sii la, i si hakiloo bulandi. So biriŋ ɲiŋ keta, wo naata kuwo ɲiŋ fanaŋ manendiŋ buloo kono. Bari Sow futata a kaŋ, a niŋ a kacaata, a naata a fo a ye ko i si minister kontaa miŋ keta information minister ti. Baawo ate fanaŋ mu ali la taaliboo le ti. A ko a ye ko i si wo tambindi ɲaato, ali ye futa, nte kundiŋo ŋa bula i noo kaŋ, ka futa ka naa i la gamoo to ka a juuree fee. Biriŋ kunuŋ ne ɲanta naa la, ŋa ali le fee, taaliboolu ka miŋ wo miŋ ke, niŋ i bee ye a ke, président wo le fo a ko n ɲe ko, makaama maŋ a tinna ŋa ali kii de. Ŋa ali kii le ali ye taa dookuwo ke jee, ko taaliboolu ka a ke ɲaamiŋ. N fanaŋ lafita ŋa n na samatoo fayi ko alhaybaolu ka i la samatoolu fayi ɲaamiŋ. N niŋ ali bee duŋ kuwo kono. So, waatoo te jamfa la, minister bi jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ate le mu délégation-o ɲaatonkoo ti, Sow la duɲoo kaŋ. Nte mu doroŋ ka sindoo bundaa yele, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. Ala baraka. Assalamu alaikum. Ba Karamba. Wa alaikum salam. Président tooyaa la, n be tentu la baake, n be jayi la. Baawo ntolu fanaŋ la karamoolu bi jaŋ miŋ keta Sirifoolu ti. Niŋ wolu be siiriŋ, n na diyaamoo bika wara baake. Bari ko Honorable Musa Suso ye a fo ɲaamiŋ, ɲiŋ siloo keta ntolu ye kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a buuɲaa warata n fee. Parce que komiŋ kabiriŋ soonin président ye a kumoo fo, a fanaŋ ye ɲiŋ ne laa a kaŋ ko ite la kuwo jarita a ye kuwo bee la. Baawo ka miŋ bi taa a la gamadoolu to, jamaa jamaa moo miŋ marata a la religious diinoolu la kuuɲaa la, miŋ ka a yaamari a la, wo le ka taa jee. Bari a ko ɲiŋ a jarita a la le, puru a ye minister wulindi, aniŋ a ye Sow fanaŋ laa a kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo be a la yaamarila baalu le kono, aniŋ Musa Suso, puru miŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ marata Brikama tundoo bee, Brikama mansa, governor miŋ bi jee, ate le be a nooma, anduŋ a be looriŋ président ye kuu baa fanaŋ la bankoo kaŋ. Ko n si naa naŋ, ŋa kafu i la, ka i la ɲiŋ luŋ baa juuri ali fee. Luŋ miŋ ye a loŋ ko misilimoo bee ka wasa a la. Misilimoo bee fanaŋ ka a ke ɲaaboo kuu ti. Anduŋ fanaŋ ko a be a yitandi le la, ko a hakiloo be i kaŋ toujours. I ye duwaa miŋ dati bankoo kaŋ, hani kabiriŋ ate naata présidentyaa la, i ye wo duwaa kiliŋo miŋ continuer kaŋ. A ko a ye wo kumoo duŋ bulu, ko n si a yitandi i la ko i si continuer wo la. Parce que Gambia suulata duwaa la, bankoo miŋ be ko Gambia, bankundiŋo miŋ be ko Gambia, duniyaa bee ɲaa tiliŋ Gambia la. Anduŋ fanaŋ na ɲiŋ West Africa tundoo to, niŋ i ye a jiibee, a banku ti jee miŋ na moo bika naa ɲinindiroo la Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye a je wo be ke la noo, kayiroo le ye wo saabu. Anduŋ fanaŋ mansakundaa le be looriŋ puru ka a je ko ka kuwolu sooneyandi moolu ye. I la julayaa niŋ safaaroo si ke noo bankoo kaŋ kunsumuyaa kono. Moolu ye i la kuwolu taamandi jee kunsumuyaa kono. Moolu ye tara siiriŋ bankoo kaŋ kunsumuyaa kono. Diina tiyolu niŋ diina dunkeelu fanaŋ bee si i la kuwolu taamandi noo kunsumuyaa kono. So a ko wo kuwo ɲiŋ, duwaa baa miŋ ye wo noo, Ala miŋ ye a loŋ ko a si wo noo, a ko a be ali daani la ko ali si continuer wo la. Bari ko a be a yitandi le la fanaŋ ko ite maŋ ke Medina Suwane dammaa la kalifoo ti. Ɲiŋ tundoo bee loŋ, biriŋ Gambia, fo Senegal, fo Guinée Bissau, a moo be i bulu. Anduŋ Gambia diŋolu fanaŋ minnu ka naa londoo ɲini jaŋ, i ka londi fahaamuroo miŋ soto jaŋ, i ka londi buuɲaariŋo miŋ soto jaŋ, niŋ i taata a ka i la baaroolu je le, i ka karambuŋolu minnu yele, i ka dindiŋolu karandi daajikoo kendoo miŋ na. A ko wo kuwo a ye a kontaani, anduŋ fanaŋ a ye a ɲaa faa, ko n si wo fanaŋ fo i ye. Ko moolu minnu ka naa naŋ jaŋ, minnu ka bo Gambia, i ka naa londoo miŋ ɲini jaŋ, i buka londoo dammaa soto jaŋ, bari i ka daajikoo kendoo fanaŋ soto jaŋ, i ka baraka kuwolu fanaŋ soto jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka taa taamandi Gambia, ka moolu kaatindi, ka moolu barakandi, ka moolu fahaamundi londoo la. Anduŋ wo fanaŋ wo kaŋ, Ala la deemaaroo kaŋ, wo ye mansakundaa tambindiɲaa sooneyandi itolu fanaŋ bulu. I ye a loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ye londoo soto, i ye a samba niŋ horomoo la, i ye a samba niŋ buuɲaa la, i ye a samba niŋ sila la miŋ ye a loŋ ko i ka alifaalu batu, wo ka bankoo sumuyandi le. A ko anduŋ a ye wo je i la moolu la kuwo to le minnu ye a loŋ ko wolu ka naa londoo ɲini jaŋ. Bari fanaŋ minnu ye a loŋ ko i ye i muta karamoo ti fanaŋ, Wolu fanaŋ la maaɲaa to, i la baaroolu to, a bee ka taama niŋ kuluwo niŋ daajikoo kendoolu la. A ko woto a be i tentu la wo la baake, a be i jayi la wo la. Niŋ wo bota jee fanaŋ, a ko Gambiya la duwaa, wo be misilimoo bee bulu. Bari a be a kerekere la fanaŋ puru a si a daani ite fanaŋ bulu, i si continuer wo la, ka a je ko bankoo ye tara kayiroo kono toujours, bankoo ye tara tenkuŋo kono. Minnu ye a loŋ ko i be wo dookuwo bundaalu to, i ye i la dookuwolu ke noo a ɲaama, tenkuŋo niŋ hakkili tenkuŋo kono aniŋ kayiroo. A ko a be kontaani niŋ jaŋ na kuwo la, anduŋ fanaŋ i si a loŋ ko a hakkiloo be i kaŋ ne toujours. Baadiŋyaa niŋ kafuɲooyaa miŋ be ali teema, a ko wo maŋ talaa, anduŋ a be continuer la le fanaŋ. Inshallahu. Wo le mu n na kumoo ti, ŋa a masoo niŋ i fanaŋ ye feŋ soto i si miŋ lafi a kaŋ. Alhamdulillah, barakallah. Minister, niŋ i diyaamuta nte ŋa a loŋ. N si n deyi noo nuŋ, bari n si a fo doroŋ n be n seewoo buŋ ne. Ala le ye a ke, kabiriŋ n niŋ Alaaji ye ɲoo je, ŋa ɲoo loŋ. I ka a miira ate le ye n wuluu, ŋa ɲoo loŋ ne kabiriŋ sanji jamaa. Yoo, wo duŋ n be wo tentu la, n be n na kontaanoo hantindi la wo to. Yoo, borilaa duŋ niŋ i ye wo damfuu a ka tariyaa le. Janniŋ a be n kono a meeta. Ala naata a ke, i naata n wulindi ko ali taa. Woto i ye a loŋ ko fo i ye tariyaa. Woto n be ali tentu la, n be ali jayi la, n kontaanta. Minister ye miŋ fo, a be wo le ɲaama. Yoo, duwaa, aniŋ kayiroo, wo ye sabati, aniŋ tenkuŋo, wo ye soto. Bankoo fuloo te kono, aniŋ bankoolu ye banta la. I ye a loŋ neŋo la kayiroo, a be daa la kendeyaa le kono. Niŋ i ye Gambia niŋ Senegal jiibee, m buka le neŋo daa kono. Yoo, neŋo la kendeyaa, a te sabati la niŋ daa maŋ kendeyaa. Bari daa fanaŋ, a la maroo, a si koleyaa niŋ neŋo maŋ kendeyaa. Woto wolu, wo leŋ Gambia niŋ Senegal kuwo ti doroŋ. Niŋ i ye a jiibee, niŋ i ye daa yele, ɲiŋ mu fankaasoo ti. Bari neŋo, wo leŋ Gambia ti. Miŋ ye a kuru, wo leŋ Senegal ti. A be wo le ɲaama. Wo ɲinnu duŋ fo i ye ɲoo fenke doroŋ, fo i ye ɲoo samba. Woto duwaa miŋ ka ke jaŋ, n fanaŋ suulata wo duwaalu la. Duwaa miŋ ka ke Gambia, Senegal fanaŋ suulata wo la. Yoo, Ala ye atolu le marandi banku fuloolu bee la. A suuteeta Gambia ko, Alaaji, Gambia mu a la kanuntee dulaa le ti. Moo niŋ i taata fo i la dimbaayaa sabatita daameŋ, miŋ buka, i yeloo sabatita daameŋ, wo mu kanoo daŋo ti. Hani londotiyolu, gouvernement minnu ka taama, ite i la ambassadeur samba la dulaa to, i ye daameŋ loŋ, i niŋ wo bankoo maŋ diyaa. Saka moo naa diŋo teema. Woto wo duŋ, i ka miŋ fo kuŋ kono tantaŋo, sondomoo le ka a loŋ. Miŋ jeta, wo ye miŋ hanti. Fulɓe mbii, ko ɓuuti holliri. Kuwo miŋ funuta, wo ye yitandiroo ke la. Hani i maŋ ɲininkaari ke wo to koteŋ. Woto ite Gambia bee ye daameŋ, hani moo maŋ wo ɲininkaa. Yoo, président ye wo le suutee. A ko fo ŋa wuli ŋa naa. Ko a ye miŋ fo, a maŋ ke waati waati la a be minister wulindi la. Bari a ye i la kuwo tembendi daameŋ, a ye a muta daameŋ, a ko fo minister ye naa, ntolu ŋa a nooma ŋa naa maabee ɲiŋ to. Bankoo tooyaa la, yoo, dookuu dulaalu tooyaa la, Gambiyankoolu bee tooyaa la. Wo le ye n sii jaŋ. Yoo, ntolu faŋo dammaŋolu to, Ala ye a ke ite niŋ a ye ɲoo loŋ. I niŋ honorable ye ɲoo loŋ. Nte fanaŋ wo sababoo kono n niŋ i ye ɲoo loŋ. Woto ntolu hani i maŋ n wulindi faŋ, n se daaniroo ke noo nuŋ ŋa naa. Ala ye a ke nak, a keta teŋ. Fo kontaanoo de. Ala ye a loŋ kontaan baa, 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 baa. Ka naa ka maabee ɲiŋ luŋo to. N maŋ bataa jee, n maŋ toora jee, n maŋ mantoora jee. Yoo, kuu maŋ soto jee niŋ a maŋ ke kayira ti Banjul niŋ jaŋ. N futata jaŋ kayira niŋ kayira, n fanaŋ be duwaa la i ye. Ala ye i mendi jaŋ. A ye jaatoo kendeyandi, a ye suufoolu bambandi, a ye hakkiloolu tenkundi, a ye jeeroolu tenkundi, a ye kumoolu barakandi, a ye duwaalu jaabindi. I ye a loŋ duwaa, i ye haketu doroŋ, duwaa leŋ a bee ti. N ka miŋ fo moolu ye, niŋ i ye a moyi trainoo borita, a ka bori miŋ kaŋ, wo le be beteyaariŋ. Trainoo si beteyaa ɲaa wo ɲaa, a ka bori miŋ kaŋ, railsolu, wo leŋ duwaa ti. Duwaa duŋ, ate buka dontiŋo leŋ doroŋ. Niŋ i loota feŋ mooriŋo koto, Fo niŋ foɲoo ye a feede a jolonta. Kodi? Bari miŋ niŋ dontiŋo naata, wo le be a la siyo fandi la ite ɲaa. Wo le mu duwaa ti. Woto ali la duwaalu maŋ jutu i la, moo maŋ ɲaŋ na jutu la a la. Kiilaa faŋo le ye a fo ko misilimoo, i la jooraŋo, sallallahu alayhi wa sallam, i la jooraŋo, wo le mu duwaa niŋ sadaka. Yoo, bari a naata moolu tambindi ɲoo to. A ye doolu taa bambaŋ, kaari wolu ye miŋ batu Ala batoo to, ntolu maŋ wo batu jee. Kodi, i bataata miŋ ye, wo le ka bataa i ye. I joŋyaata feŋ wo feŋ ye, wo le ka joŋyaa i ye. Anduŋ ali si haketu tuutoo, niŋ i ko joŋo, waraŋ i ko taaliboo, moolu si a miira kuu doo le ti. Hani, Ala ye wolu la kuwo sooneyandi le ite ye le, i si a je ite fanaŋ ɲaa se tiliŋ noo ate la. Niŋ doolu borita i ye, niŋ i ye a tinna wolu ka bori i ye, ate le ye wo ke, woto ite fanaŋ ye i ɲaa tiliŋ a la. Haa, woto wo ɲaa tiliŋo ŋa wo le je ite to, wo duwaa jaaboo ŋa wo le suutee i to, wo Ala batoo ŋa wo le suutee i to. Hani miŋ maŋ i je a ye i too moyi. Anduŋ, moo maŋ jutu i la fanaŋ. N ka miŋ fo, jutoo, i te a fo la moo bee ye n kanu. Wo si koleyaa. Bari moo te jutu la n na, i si wo fo noo, wo ye sabati. Moolu, ali m bee, ali lafi n na, i te wo ke la noo. Bari moo te jutu la n na, i si wo sabatindi noo i la baaroo to aniŋ i daajikoo to. Niŋ i ye baaroo niŋ i daajikoo kanta doroŋ, i ka kuu kendoo ke, i ka baara kuu kendoo la. Hani i maŋ lafi i la, i te jutu la i la. Haa, hani moolu maŋ lafi i la fanaŋ, i te jutu la i la, i la baaroo to. Woto, Alamaa baaroolu barakandi la. Amiin, amiin. Alamaa tenkuŋo ke la jee. Amiin, amiin. Keebaa la duwaalu, Alamaa mee la n to. Amiin. A ye mee a ye jaŋ, a ye mee n ye jaŋ, a ye mee n ye jaŋ, a ye mee n ye jaŋ. Amiin. A la loo to, Ala ye a bambandi. Amiin, amiin. A la suufoolu, Ala ye i bambandi. Amiin, amiin. Gambia taa niŋ naa, Ala ye wo sooneyandi a ye. Amiin, amiin, amiin. Haa. Haa, Ala ye wo sooneyandi a ye. Ko a ye ntolu la jaŋ taa niŋ naa sooneyandi. Amiin. Wallahi, ntolu fo kontaanoo, Ala ye a loŋ. Alhamdulillah. Haa, Ala baraka baake, i fanaŋ be i la loodulaa jayi la, m be i la baaroolu jayi la, Alhayba, kaatu ŋa i loodulaa je le i ka miŋ bori. Haa, ɲaato maŋ koleyaa fo kooma. Ite ka miŋ bori Gambia ɲiŋ too ye. Ɲiŋ a ke saŋ niŋ saŋ ne a ka naa Gambia. Waraŋ karilu niŋ kari. Bari nte seedeyaata ko, ite luŋ wo luŋ i be ɲiŋ na kuwo to. Nte fanaŋ si wo seedeyaa noo. Bayiri nte fanaŋ be jee kuu jamaa, hani m maŋ a fo ŋa a loŋ. Luŋ wo luŋ, a be i la kuwo to. N fanaŋ si wo fo. Aniŋ ɲiŋ taaɲoolu. Aniŋ minister, Honorable Suso miŋ keta n sababoo ti. Kacaa kono n naata a loŋ ko ɲiŋ fanaŋ, ali meeta ɲoo la. Woto ntolu be n na suu le. Be n na suu le. Moo, fula wo, Mandinka wo, Joolaa, n ka miŋ fo. Moo maŋ taa marché to i ko Suwaane waafu n ma. Moo maŋ taa supermarket i ko Sow waafu n ma. Moo maŋ taa i ko Koli waafu n ma, waraŋ Baaji, waraŋ Maane. Ala le ye a ke. Niŋ i ye a je a ye wo ke, a ka a la semboo le hanti, ate si miŋ ke noo. Bari wo maŋ naa tinna la ŋa ɲoo sika, yoo, ŋa ɲoo dooyandi kaatu i maŋ ke nte mu miŋ ti. Woto niŋ i ye wo seendi doroŋ, i ye a seendi a la soosoolu to. Bari Ala miŋ ye a daa, anduŋ bee sonta ko Ala ka miŋ ɲanta ate ka wo le ke. Woto niŋ a ye ɲiŋ ke Silla ti, a ye nte ke Sow ti, a ye ɲiŋ ke Suso ti, a ye ite ke Haydara ti. Ate lem, ate lem. Ŋa a seendi ate yaa doroŋ. Haa, ali si haketu. Nte haali la ɲiŋ kacaa baalu ke la. Haa, bari Ala baraka baake. Kontaanoo doroŋ. Ala ye a loŋ kontaanoo. Haa, a baraka. Ala baraka. Ala tentu. Ate le ye kambi daa, a ye bankoolu bee daa, naata kambi ke ɲiŋ ti. Moo te i faŋ ke noo la feŋ ti. Niŋ Ala maŋ i ke feŋ jawu ti fo a ye i ke feŋ ɲimmaa ti, i si Ala tentu kaatu a si i ke noo feŋ jawu ti. Kuu fula, wo le be ali kiyo to. Ko peresidaŋo jikita nte la. N fanaŋ jikita peresidaŋo la, ko atolu be miŋ bulu wo te tiɲaa la. N si wakiili, taaɲoo dunoo mu bee la dunoo le ti. Biriŋ taaɲoo tinee keta bee la tinee ti, taaɲoo bonoo fanaŋ bee la bonoo le ti. Ite ye kibaaroolu loŋ, ɲiŋ ye kibaaroolu loŋ, ɲiŋ ye kibaaroolu loŋ. N be palaasoo miŋ to a maŋ sunu, miŋ ye n ki jee ŋa a maakoyi. Tombaate la taroo ye wo le baa tinna wo palaasoolu be tu la muŋ. Kaŋ bii, i ye a loŋ mansa maŋ ke feŋ ti. Bankoo mu miŋ ti, i ka mansa jii wo le kaŋ. Niŋ bankoo moolu beteyaata, miŋ be i maakoyi la ka i samba, Ala ka a beteyaa. Tuma doo niŋ ali ye kuu baalu ke Ala la, niŋ a maŋ diyaa Ala ye, Ala si moo diyaa ali la miŋ si a bo ali bala. Bari miŋ koyita duniyaa kono, miŋ si foroolu ke moo ye joŋo ti, ali moo maakoyi, ali ye wo moolu ke i ye wo ti. Adama, ŋa Ala tentu a la. A la peresidaŋyaa, ŋa Ala tentu a la. Ŋa Ala tentu Kambiya bee la. Biriŋ Yaya Jammeh, wo ka taa Adama. Feŋ te Kambi, niŋ Ala ye kayira ke a ye miŋ be ke la nte ye toora ti. Bari, i ko moo si hakkiloo tu bulu ɲoolu to. I si n tooɲee kane, i ka i ɲiŋ danda. Miŋ be n bulu, moolu lafita miŋ na, i si a ke noo a ti le. Miŋ si moolu tu a bulu, i si a ke noo a ti le. Miŋ si Kambiya maroo tu a bulu, n si a ke noo a ti. Ntolu la ɲiniŋ kuwo bee wo ke wo ti, n kana ɲiŋ ɲini. Duniyaa kono, ate la taaɲaa to, miŋ be kooma tuulaalu tu la a bulu, wolu le ye a samba ɲaato. Miŋ be kooma tuulaalu tu noo la a bulu, wolu le ye a samba ɲaato. Kambi, nte ka duwaa Kambi ye. Wo nte sanaari kuu ti, n ka kumboo le. Faniyaa le dammaa kuyaata Ala ye, wo koolaa feŋ maŋ kuyaa a ye. I ye a moyi moo niŋ Ala kuyaata doroŋ a ye faniyaa le fo. I la baaroo ye faniyaa le fo. I la kumakaŋo ye faniyaa le fo. I la ŋaniyoo ye faniyaa le fo. Anduŋ, niŋ n foota Ala la, moo te n dunu noo la. Niŋ n be Ala bulu, moo la taamandita. Wo tuma i ka duwaa kuu miŋ na beteyaa la duniyaa kono, niŋ a la beteyaa be minnu bala, niŋ a la jawuyaa si tara noo minnu bala, i si wolu danda la, ali bee ɲiniŋ kuwo si ke noo kaŋo miŋ kaŋ, ali ye wo ke. Ali bee ɲiniŋ kuwo si ke noo miŋ ti, ali ye wo ke. Feŋ te Kambi ali maŋ miŋ loŋ. Feŋ te Kambi ali maŋ miŋ moyi. Ali ye a bee moyi le, ali ye a bee loŋ. Anduŋ a ka kuma moo kiliŋ ne ma. Adama tombi minnu ka a fahaamu a si ke i boloo ti. Bari ali Adama ke moo ti, miŋ ye a koŋ a kuyaata i ye le, bari soŋ kana tara a la. Niŋ moolu ye i kele i ŋaniyoo la, i maŋ i kele i la baaroo la, Ala be laariŋ i kaŋ. Kambi, nte maŋ lafi maakaŋo la jee. N lafita tenkuŋo ye kiki. Niŋ Kambiya tenkunta, duniyaa dulaa jamaa le tenkunta. Kaasamaasi ka taa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Senegali ka taa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Moritani ka naa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Mali ka naa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Guinée Conakry ka naa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Guinée Bissau ka naa ɲaamiŋ Kambi, ali ye wo loŋ. Moo buka taa Kambi fo i taa nafaa ɲini jee. Kambi buka bo, Kambi ka taa ɲiŋ bankoolu kaŋ, niŋ mansakundaa maŋ a ke, ko a bi taa nafaa ɲinoo. Ite kambi taaliboo je la ɲiŋ bankoo to miŋ niŋ a be naa la niŋ. Anduŋ Sula mooroolu te baŋ na ali ye. Mali mooroolu te baŋ na ali ye. Lajine mooroolu te baŋ na ali ye. Gine Bisawo mooroolu te baŋ na jee. Kasamasi mooroolu te baŋ na jee. I la sila foloo, wo mu ɲinindiroo ti. Bari i la sila labaŋo, ali ye watoo, wo le ye a duŋ. Jee ka wati le. Saata. Ntolu bankoo miŋ be a kaŋ, aniŋ minnu bee Gambiya kuru, aniŋ minnu maŋ jamfa a la. Kuu moori ti jee, miŋ na mooriyaa ye ɲoo ɲaabo doo ti. Gambiya be looriŋ ɲaameŋ to, i ka i la palaasoo kata. Niŋ Gambiya dooyaata jaatu la, moo yirikoo la, Gambiya warata moolu ti le minnu ye a kuru. Kaatu ko, miŋ ka ke moolu ye jee, wo buka ke moolu ye i la bankoo kaŋ to niŋ i sabatita. Wo kaŋ, Kuubaa Balikunna, wo le mu dunoo ti, wo le mu président ti Adam. N maŋ kuma moyi, n maŋ feŋ je, n maŋ feŋ feŋ je, bari moo buka taa moolu kooma. Ite le ye a fo i ko moolu boyi buka moo kaŋ. Bari moo kana soŋ moo ye jutu i la. Anduŋ moo buka a bee kooriŋ kati noo. Tombi si tara jee, i lafita a bee ye beteyaa. Moolu ka a miira ɲaamiŋ fo a bee si beteyaa, wo te keeriŋ. Bari minnu be kuruuriŋ i la, bee ɲaa buka dibi. A luusoo le mu ali ti, ali ɲaa be looriŋ, niŋ ali ye luusoo miŋ je, ali ye a je, ŋaniyo miŋ be sooroo ke la, ali ye a koyindi, a soori la, a soori feŋo. N lafita wo le fo ali ye. Ntolu de, Madina jaŋ, feŋ ti jaŋ, nduŋ saabu, Gine Bisawo feŋ ti, Moritani feŋ ti jaŋ, Gambiya dammaa le bi jee. Ɲiŋ bee ka miŋ bondi Gambi, a ye a loŋ ne, a ka miŋ soto Gambi, a ye a loŋ ne, ali ye a loŋ ne, ali la bankoo luntaŋo, niŋ i ye wo bondi, i ye a londi a faŋ ye, a be siyaa la bankoo diŋolu ti. Anduŋ, luntaŋo la kulloo kiliŋ a be wo le fo la. Niŋ a jiita daamiŋ, a ko i ye maanu, ite ɲoŋ ne je, wala ite ye n je. N maŋ jiki ite ɲewo soto la jeeli, wala n tuta jaŋ. Luntaŋo to bula ko la ko. N maŋ tambi naŋ dulaa la miŋ be wo ko jaŋ. N maŋ jiki dulaa soto la miŋ be wo ko jaŋ, wala n tuta i la jaŋ. Gambiya buka naasi. Ite ye a loŋ ne, n ye a loŋ ne, n ye a loŋ ne, indépendant Jawara be a taa la. Gambiya mu moo jelu le ti? Bii Gambiya mu moo jelu le ti? I be a loŋ na kati, Gambiya ka taa ɲaato. Ali ŋa ɲoo maakoyi. Kiilaa ko, ما منكم من أحد إلا أن يكون له بطانتان. Moo te ali kono fo moo wo moo, kulloo ɲoo fula te i tara la. بطانة يأمره بالخير ويحضه عليه. Kulloo ɲoo doo ka i yaamari i la dahaa dammaa la, a ka i suusundi wo le kaŋ. وبطانة يأمره بالشر ويحضه عليه. Kulloo ɲoo doo ka miŋ fo i ye kuu jawoo dammaa la, a ka a la, a ka a la, a ka a la. ويحضه عليه, a ka a suusundi wo le kaŋ. المعصوم من عصمه الله. Niŋ i tankata, Ala le ye i tankandi. Bari moolu niŋ wolu kuruta i la, miŋ be keeriŋ, i bee te ke la kuu dadaalaa ti. Nte ko ntolu la kafoo ye ke dadaalaa ti. N na kafoo dadaalaa ti. Wo moolu ka miŋ ɲini, i si i foɲo noo, kaatu ko i ye a loŋ ko wo bee be soto la i ye ɲiŋ kafoo kono. I ka silaŋ miŋ na, i ye i lamaanandi noo, ko wo te itolu ye ɲiŋ kafoo kono. Keloo ka saabu kuu fula. N te a soto la jee, a be n soto la jee. Wo wonte. Ali moolu lamaanayandi wo fuloo la. Nduŋ ŋa a loŋ ali be wo le kuwo to. Woto kiilaa niŋ i ko a ye ko kaari ŋa a kanu le, a ko i taa fo a ye. A ye miŋ soto i to fo i fanaa ti wo ka a fanaa fo i fanaa ye. Niŋ moo, i maŋ ɲaŋ na, i be moo maakoyoo la, a ka i kele. A ɲanta a loŋ na le ko i ka a maakoyi. Ali bee tambi siloo kaŋ, ali bee kaŋ. Ŋa ali tentu. Moo miŋ ye atolu kii naŋ bankoo kaŋ, ko wo ye wo moo kuliyaa, wo danta wo la. Ko wo ye wo moo buuɲaa, danta wo la. N maŋ a fo ali ɲoŋ ti jee, bari ali be palaasoo miŋ to, wo warabaata le. Minisiroo nte Sanaare ti. Ite be ɲaamiŋ ŋa a loŋ ne, ɲiŋ doo be ɲaamiŋ, Sisoko be ɲaamiŋ ŋa a loŋ ne. A niŋ ali naaɲolu muumee bee be ɲaamiŋ ŋa a loŋ ne. Bii, kaŋ bii, moo wo moo be kuu to, bee ye a loŋ ne ko ali be Casamance. Anduŋ, ali naata kaŋo miŋ na, i be a loŋ na, Ala maŋ a tinna a ye ke nafaa ti, miŋ ye a loŋ ko a be sikoo bo la bee sondomoo to, a be kanoo duŋ na bee sondomoo to, kuwo bee be sabati la kaŋ bii ye. Assalamu alaikum. Kumoo banta le ko, E-Electronics. Wolu le naata de Brikama saatee kono koteŋ. Baadiŋolu, E-Electronics, i be ali ye daamiŋ, wo le mu Islamic Bank ɲaatiliŋo la Brikama saatee kono. E-Electronics, itolu duŋ i ka electronic jooraŋo bee le waafi, minnu be ko channeloolu, complete setoolu, ali la ɲiŋ satellite diskoolu, domondimmaalu aniŋ waramanbaalu, ɲiŋ television kutoolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be jamaanoo kono, smart TV-lu, ka taa fo flat screen, i maŋ naa daŋ wo la, sola jooraŋolu, itemolu siifaa wo siifaa, feŋ wo feŋ niŋ a ka duŋ sola kunto puru a ye mara, i ka a bee le ke. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, kandoo warata, i ko air conditionerolu, miŋ ka i la buŋo kono sumayandi, aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko electrical jooraŋolu loŋ, faanalu ka taa fo radiolu, aniŋ Bluetooth speakerlu, ka taa fo Bluetooth headphoneolu, a bee le bi jee. N ka bolisoo waafi ali ye niŋ a siifaa wo siifaa, paasiridaŋ feeroolu, dispensalu, blendalu, car tape, firijoolu, kuurla masiŋolu, aniŋ CCTV kameralu. Walla ka kuma koyoo moyi ɲiŋ kuwolu bee to, ali i kumandi E-Electronics. 788-9398, 618-9398, 981-9398. Tooɲaa tooɲaa, E-Electronics, jee le mu taa dulaa ti.